I'll be blunt with you people. You didn't understood what you saw in a plain sight, and thus I will explain myself, but for the last time. Not because I'm ending my life, not because I'm withdrawing my energy from this world, and even not because I'm done. I'm just painstakingly tired of your misconceptions. I am bored with your so-called intellect. I am, would I say, angry with the affairs of those who lack the intelligence to address people correctly, viewing themselves as the ones to be trusted and relevant in any account. You aren't people. I know some people who do these things, and they deserve attention, care, nurturing even. But it's not you. Society of the parasites, mental ones, who doesn't understand the simple concept of human being who wants to be rid of all unnecessary attention. I'm done with your snideness. I'm done with your schemes. You have absolutely no idea how deep my brain goes. You have no idea how many thoughts cross my mind even now, in this very second. I can be interesting, I can be versatile, I can be kind, nurturing, and even attractive. But I want to be. You know why? Because you don't deserve it. This society of so-called progressists. There are some people who I view above the rest. One of them, for example, is Elon Musk. Why? Because he doesn't care with petty squabbles like the rest of you. He knows. The other one, Jim Carrey, Keanu Reeves, if need be. These are true, real, genuine people. They are philosophers of sorts. Morgan Freeman, if you will, Denzel Washington. This is from the celebrities. I know also the other people whose name will tell you nothing, but they are more meaningful than the rest of you. You, power-mongering. You, who love the attention but don't deserve it. You, who lack the knowledge of reading literature and philosophy. You having no clue what true psychology means. You, who view themselves as most important when you are irrelevant, and you always be with us. I'm done with egocentric attitude in this society. If you can't fathom what's in front of you, you don't deserve its attention. Never. That's why I'm done with the likes of you. And I know very well how to weed out you from the others, the different people, whose words match their actions, whose thoughts echo across the millennia, who are talented, genuine,
and very capable people. You aren't, never was, and never will be. If you are interested why, you should read some books, watch some movies that are deserving of such action. And the most important, maybe it will enlighten you further. For now, I'll settle to the verses. I love them. I know many verses. You will see how many I know. I will read only my favorite ones. Independently, it will be Georgian verses, Russian, or English. Doesn't matter. I'll begin with English, actually. One of my favorite sonnets of the Shakespeare. Let me know the marriage of true minds, admit impediments. For love is not love, which alters when it alternation finds, or bends with the remover to remove. Oh no, it's a never fixed mark that looks on tempests, and is never shaken. It is the star to every wandering bark, whose worth unknown, although his height be taken. Love is not time's fool, though rosy lips and cheeks. It within his bending cycle's compass come. It bears where the breath not hours and weeks, but bears it even to the edge of doom. If this bear and upon me proved, I knew it, nor no man ever loved. Только змеи сбрасывают кожу, чтоб душа старела и росла. Мы, увы, со змеями не схожи, мы меняем души, не тела. Память ты рукою великанши, жизнь ведешь, как под узцы коня. Ты расскажешь мне о том, кто раньше в этом теле жили до меня. Самый первый, несмешлив и тонок, полюбивший только сумрак рощи, лист опавший, колдовской ребенок, словом останавливавший дождь. Дерево да рыжая собака, вот кого он взял себе в друзья. Память, память, ты не сыщешь знака, не уверишь мир, что то был я. И второй любил он ветер с юга, в каждом звуке слышал звон и лир. Говорил, что жизнь его подруга, коврик под его ногами мир. Он совсем не нравится мне, это он хотел стать богом и царем. Он повесил вывеску поэта над дверьми мой молчаливый дом. Я люблю избранника свободы, мореплавателя и стрелка. Ах, ему так звонко пели воды и завидовали облака. Высока была его палатка, муллы были резвы и сильны, как вино впивал он воздух сладкий, белому неведомой страны. Я память, ты слабее год от года. Тот ли это или кто другой променял веселую свободу на священный долгожданный бой. Знал он муки голода и жажды, сон тревожный, бесконечный путь. Но святой Георгий тронул дважды пулею нетронутую грудь. Я угрюмый и упрямый зодчий храма, восстающего во мгле. Я возревновал о славе отчей, как на небесах и на земле. Сердце будет пламенем полима в день, когда взойдут ясны стены нового Иерусалима на полях моей родной страны. И тогда повеет ветер странный, и прольется с неба страшный свет. Это Млечный Путь расцвел нежданно садом ослепительных планет. Предо мной предстанет путник в капюшоне, мне неведом, но все пойму. Видя льва, стремящегося следом, и орла, летящего к нему, крикну я, но разве кто поможет, чтоб моя душа не умерла? Только змеи сбрасывают кожу, мы меняем души и тела.
მისთვის ამღერო, ვიმღერო, ვითფრინველმა გარეკანმა, არა მარტო კდილხმებისთვის გამომგზავნა ქვეყნად სამა, მეც ამნიშნავს და ერი მზრდის, მიწიერი ზეციერსა, ღმერთთან მისთვის მივსაუბრობ, რომ წავუწყო წინაერსა. დიდის ღმერთის საკურთხევლის, მისთვის ზღვივის ცეცხლე გულში, რომ ერის ამოძმეთ ვიყო ჭმულასა თუ სიხარულში. ერის წყლული მაჩთეს წყლულად, მეწოდეს მიტანჯვით სური, მის ბედით და უბედობით, დამედაგოს მტკიცე გული. მაშინ ციდან ნაპერწკალმა, თუ აღმიფეთქს გულში ცეცხლსა, მაშინ ვიმღერო, მხოლოდ მაშინ მოვწმეთ ერსა, ტანჯვის წრემსა. If you can keep your head when all about you are losing theirs and blaming it on you, if you can trust yourself when all men doubt you, but make an allowance for their doubting too, if you can wait, not tired by the waiting, or being lied about, don't deal with the lies, or being hated, don't give the way to hating, and yet don't look too good and talk too wise. If you can think and not make thoughts your master, no, and not make dreams your master, if you can think and not make thoughts your aim, if you can meet with triumph and disaster, and treat those two impostors just the same, if you can bear to hear the truth you've spoken, twisted by knaves to make a trap for fools, or watch the things you gave your life to broken, and stop and pull them up with worn-out tools, if you can force your heart, your nerve, your sinews, to serve your turn long after they are gone, and so hold on when there is nothing in you except the will which says to them, hold on. If you can talk with crowds and keep your virtue, or walk with kings, nor lose the common touch, if neither foe nor loving friend can hurt you, if all men count with you, but none too much, if you can fill the unforgiving minute with 60 seconds worth of distant drum, yours is the earth and everything that's in it, and which is more, you will be a man, my son. В Хорасане есть такие двери, где усыпан розами порог. Там живет загадочный Перри. В Хорасане есть такие двери, но открыть те двери я не смог. У меня в руках довольно силы, в волосах есть золото и медь. Голос Перри нежный и красивый. У меня в руках довольно силы, но дверей не смог я отпереть. Скажи, и скажи, зачем мне песни петь, коли стало неревнивой шага, коль дверей не смог я отпереть. До свидания, Перри, до свидания, хоть дверей не смог я отпереть. Ты дала красивое страдание, а теперь на родине мне петь. До свидания, Перри, до свидания. ყველა ხევსური და ყველა სვანი, ქართველი ქალი თვალებმა ყოლა, ჩემი თბილისი და პიროსმანი, არ ვიცი ასე რამ შემაყვარა, მოკდა თუ არა, ყველა მაცხონა, ცოცხალი არ მიეკარა, მე პიროსმანის ქუჩაზე ვცხოვრობ და ყოველდღე თხდებით იკლას. ძილად ეხელი და არეული, ჭიქარაღით გაიხსნის მადას, მერე შეკრთებავით მთვარული და ორთაჭალის ლამაზებს ხატავს. ქართული ზეცა, ქართული ზვარი, მტკვარი მღვრიე და მტკვარი ანგარა, ჩემი თბილისი და პიროსმანი, არ ვიცი ასე რამ შემაყვარა. My mistress' eyes
are nothing like the sun, and coral is far more red than her lips red. If snow be white, the way her breasts are done. If hair be wires, black wires grow on her head. I have seen roses, damask, red and white, but no such roses I see in her cheeks, and in some perfume there is more delight than in the breath that from my mistress reeks. I love to hear her speak, yet well I know that music hath a far more pleasing sound. I grant and never saw a goddess go. My mistress when she walks treads on the ground. And yet by heaven I think my love is rare, as any she belie with false compare. Я вижу сегодня особенно грустен твой взгляд, и руки особенно тонкие, колени обняв. Послушай, далеко-далеко на озере чат, изысканный пруд жираф. Ему грациозная стройность и нега дана, и шкуру его украшает волшебный узор, с которым поспорить осмелится только луна, дробясь и качаясь на влаге широких озер. Вдали он подобен цветным парусам корабля, и бег его плавен, как радостный птичий полет. Я знаю, что много прекрасного видит земля, когда на закате он прячется мраморный грот. Я знаю чудесные сказки таинственных стран, про черную деву, про страсть молодого вождя. Но ты слишком долго вдыхала тяжелый туман. Ты верить не хочешь во что-либо, кроме дождя. И как я тебе расскажу про тропический сад, про дивные ливни, про запах неведомых трав, ты плачешь? Послушай, далеко-далеко на озере чат, изысканный птичий. Նախես ուխմողու ուսխոմող մավինե, չտամտիր ալից խլիսա պիրսա, շավից խելիսա դավիթա խուալում սա դավիթա գմիրսա, շիրատես խամարգալիտ իլագամակ ճարունագիրսա, ցրեմսա վարտի դայդրթվա, կուսամ դուպրթանատիրսա, մատանսա կաբայեմուսա, կարիթմա վեպխիստ կավիսա քուդիվե, քոնդաս հարկնելիթավիսա, խելթանաճետի մատրախի, քնդոուս խոսի կլավիսա, նախիս და ნახონოდათ უსხოსა სანახავის. For so the center of my sinful air, fooled by those rebel powers that thee array, why dost thou pine within and suffer dear, painting thy outward walls so costly gay? Why so large cost, having so sure a lease, dost thou upon thy fading mansion spend? Shall worms, inheritors of this excess, eat up thy charge? Is this thy body's end? And so love thou upon thy servant's loss, and let the pine to aggravate the store, by terms divine, in 7 covers of dross, within be fed, without be rich no more. And shalt thou feed on death that feeds on men, and death once dead, there's no more time then.
За часом час бежит и падает во тьму. Но властно мой флюид прикован к твоему. Сомкнулся круг опять, его не разорвать. На нем нездешних рек священная печать. Явление волшебства — лишь игры вечных чисел. Я знаю все слова, и их сокрытый смысл. Я все их вопросил, но нет ни одного сильнее тайной силы флюида твоего. Да, знание — сладкий мед, но знание не спасет, когда закон зовет и время настает. И за часом час бежит, я падаю во тьму за то, что мой флюид прикован, покорен твоему. Ребят, мне закусон, поэтому я на время прекращу вещание. Здорово. Кстати, о еде. Это тоже искусство. Один хороший друг моей матери, Михаил Александрович Власов, из тех самых Власовых, да, дворян, говорил гениальные слова. Одни творцы существуют, чтобы валидировать толпу. Писатели в основном, музыканты. Другие творцы, чтобы давать смысл жизни. Поэты, художники. Третьи, чтобы доставлять неподдельное живое наслаждение. Повара, мимы и актеры. Как, а? Бессмертные слова великого человека, который прочитал не 1000 книг. Во многих смыслах я у него беру пример. И учусь прилежно. Не для того, чтобы выпендриться, а чтобы дать себе смысл жить. Рене Декарт как-то сказал гениальную фразу «Cogito ergo sum». Мыслю, значит, существую. Латынь, кстати, да. Мертвый язык. Ох, люблю я это дело. Мы по национальности наполовину грузин, на четверть украинец, на четверть русский. Впрочем, не суть. Потому что русичи все едины. Что латыши, что русские, что украинцы, что поляки, что белорусы. Это все единая нация, на самом деле. Просто разделились. Кстати, самые древние, может вам это показаться странным, это, как ни странно, именно украинцы, да. Но не укры, нет. Русич. В древней истории Черное море называлось Руським, поэтому. И поэтому коренные русичи, самые коренные, в частности, самые древние вот эти украинцы, это русины. Они же являются этими основоположниками древней народной идентности под названием угоро-финны. Угоро-финны — это, знаете, как... Это не национальность, это... Вот у грузин, кстати, тоже так. Абхазы — это те же грузины. А абхазами их называют, потому что они были на периферии между двумя рек, короче. Так же, как и Месопотамия. Апсу и Псоу. Аб-ха-зи. Псоус-хази. Почему это важно? Исторически это во многом решило их идентность. Нет, объяснил человек, который имеет отношение и к той народной идентности, и к этой. Прошу прощения.
у этого супа специи. Потому я так кайфую сейчас. Те, кто читали произведение Фрэнка Герберта «Дюна», знают название меланж. Еще его назвали специей, потому что он сыпучий. Ну, кстати, да, специи правильно его называли, потому что это и имелось в виду. В древнем мире самый неизменный и самый ценный ресурс был не золото, а еда. Поэтому, когда восточные народы научились консервировать еду, они во многом решили свое экономическое положение. Именно поэтому на каком-то этапе Восток был самым богатым. Сейчас наоборот. Интересное совпадение. Вы можете быть богатыми, но у вас это богатство могут отнять. Те, кто сильно. Пардон. Ладно, продолжим. He that is thy friend indeed, he will help thee in the need. If thou sorrow, he will weep. If thou wake, he cannot sleep. Thus of every grieving heart, he with thee does bear a part. These are certain signs to know, faithful friend from flattering foe. Let me remind you people, true friend is that person, woman or man, it doesn't matter, for either gender, which takes pleasure and values in your company, not other way around. And one more thing I'll add up. True love, real love, not some imaginary fairy tale of would-be misogynists and toxic women, begins with friendship. That was documented very, very times, and so I truly know it's true. I have a proposition for you people, if you want, of course. I will show you now my work. If you want to buy it, here are my coordinates. It's my brand Leone. Sorry. Yeah. But it doesn't matter. Here. No, it's incorrect. I hope you read this correctly. I'm artist, poet, philosopher. Not graduated actually, but still. Here we go. It's too hot around here. This is the Hulk. How is it? Do you like it? Yeah, it's the lamp, ceramic ones. If anybody wants to buy it, you can write me on the email and we can negotiate the purchase. But there is a catch. I live now in Tbilisi, capital city of Georgia. If you aren't near, there is no shipping services from here.
I can't afford that. Simply because it's too expensive and too troublesome for me. There have been in the past I tried to sell works abroad and it ended badly for me. I mean, I don't trust anybody easily. Anyways, best of luck. I hope you find my verses, declamations satisfying or even pleasant. And goodbye to you people.